Kang mga nakalipas na aldaw, igwa po ning nawara ning helmet, mantang nagsisimba. Siguradon po na secure ang sa indong motor. Helmet asin sasakyan bago maglaog sa simbahan. Daiman magwalat ning bags sa tukawan habang nagkukumunyon. Sa tamang pag-ako kang komunyon, buksan ang walang kamot, mantang sa irarom ang tuong kamot. Huwaon ang ostya gamit ang tuong kamot, asin ihungit ang sagradong hostya sa atubang kang padi o ministro. Ngunyan po ang Phil Mission Sunday, ang second collection niyato sa tuyang suportahan sa mga misyonerong Pilipino sa Asya. Sa petsa 7, primerong biyernes kang bulan na Agosto, mapuon na po ang paglibot kang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin kang Divino Rostro. Gigibuhon durante kang pagbisita sa instalasyon kang mga SKK coordinators kang barangay. Mass wedding. Sa petsa 21 kang Nobyembre, aldaw na Sabado, igwa po kita ning schedule sa mass wedding. Magpalista tabi sa opisina, si mga mag-agom na daipakasal sa simbahan, tanganing na matabangan kang mga kaipuhan. Para sa mga ngunyan po ang mga feast day sponsors sa Father's Day 6 a.m. Mass schedule. For the feast day sponsors, Elizabeth Remedio and family, Arlene Almasan and family, Mr. and Mrs. Antonio Hugo and family, Mr. and Mrs. Iris Hugo and family, Mr. and Mrs. Niel Hugo and family, Mr. and Mrs. Paul Hugo and family, Natividad Ciruelos, Mr. and Mrs. Romeo Salcedo and family, Tony Lanuza and family, Mr. and Mrs. Heras and family, Girly Florese, Mr. and Mrs. Ubaldo Valdesco and family, Carmendina Haber, Pordan Manyugo family, Mr. and Mrs. Salvador Espares and family, Mrs. Anesia Pederis and family, Mr. and Mrs. Domingo Palmes and family, Mrs. Josepina Pasion and family, Mr. and Mrs. Ronnie Broncano and family, Mr. and Mrs. Willan Tangelon and family, Mr. and Mrs. Johannes Hernandez and family, Mr. and Mrs. Julian Orbita and family, Mr. and Mrs. Wenceslao Nilio and family, Porlante Portuno family, Mrs. Sheila Del Yumas and family, Mrs. Elizabeth L. Largosa and family, Mrs. Rosita Rivera, Pansita Ravin, Gertrudes Federis and family, Francisca Bregala, Edita Relano, Zandi Sabilala, Salvacion Bardinas, Mr. and Mrs. Carlos Berdeflor, Saraspi Bicaldo family, Mr. and Mrs. Mariano Daza Jr. and family, Ludi Saluna, Leonor Montejo, Francia Abinal, Jasmine Abinal, Elsa Belgado, Francisco Ocampo, Carmen Polientes Cintura, Alina Peñaverde family, Bersabe family, Bersabe Alina family, Resty Hernandez and family, Eden Paja and family, Julian Pentecostes and family, Sojo Sapnay, Francis Floriano, Pilipinas Saremo, Mr. and Mrs. Joseph Baelio and family, Eva Luares, Eric Braga, Paha Paranyal family. For the intentions, Misa Kumon, Dolot ni Marcel Moreno,
para sa kalag ni Adela E. Jaime, dulot ni Mr. and Mrs. George Abejoro and family, para sa kalag ni Alfredo E. Luz, Mr. and Mrs. Resty Hernandez and family, para sa kalag ni Ana, dulot kang Astivi and Bergantin family, para sa kalag ni Angustia, dulot ni Mercy Talmento, para sa kalag ni Aniceto Sr., dulot ni Chopista J. Biares, para sa kalag ni Anselmo E. Arcadia, dulot ni Leticia Oida, para sa kalag ni Cesar Leonso, dulot ni Remy Esmabe and family, para sa kalag ni Charlene, dulot kang Sabas Maranyon family, Misa Kumon, dulot kang mga minasunod, Joy Rolio, Mark Solera, Girly S. Estalio, Bicaldo family, Ryan and Russell Solera, para sa kalag ni Cornelio E. Abner, dulot ni Marilu Gabarda, para sa kalag ni Daisy, dulot ni Jerome Portugal, para sa kalag ni Emiliano E. Ailen, dulot ni Loida Lainesa, para sa kalag ni Esther E. Natividad, dulot ni Mr. and Mrs. Gregorio Retreta and family, para sa kalag ni Eustaquia Felix, dulot ni Loida Lainesa, para sa kalag ni Fausto E. Anacito Jr., dulot ni Chopista J. Biares, para sa kalag ni Felicidad, dulot ni Erlinda Bolano, para sa kalag ni Fernando Rodolfo, dulot ni Mr. and Mrs. Gregorio Retreta and family, para sa kalag ni Gabino E. Concepcion, dulot ni Mrs. Jocelyn Hernandez and family, para sa kalag ni Hilda E. Rafael, dulot ni Mr. and Mrs. Felix Poliero and family, in honor of Inang Katipanan, dulot ni Mr. and Mrs. Elpidio Babol and family, para sa kalag ni Ingrid, dulot ni Micaela Bergonya, para sa kalag ni Juan, dulot ni Marilyn Sigismundo and family, para sa kalag ni Juan E. Prudencia, dulot ni Leticia Oida, para sa kalag ni Carl E. Policornia, dulot ni Mr. and Mrs. Domingo Portes Jr. and family, para sa kalag ni Leia, dulot ni Loida Lainesa, para sa kalag ni Lolita E. Olpiano, dulot ni Mrs. Esther Cabaltera and family, para sa kalag ni Lolita E. Leon, dulot kang Rosario Hernandez, para sa kalag ni Mamerto, para sa kalag ni Mamerto E. Francia, dulot ni Mr. and Mrs. Domingo Portes Jr. and family, para sa kalag ni Narciso E. Elizabeth, dulot ni Carmelita Niebres, para sa kalag ni Nelia, dulot ni Marinel Masibag, para sa kalag ni Nicomedes E. Fe, dulot kang Escobal family, para sa kalag ni Prisco E. Jason, dulot ni Salvacion Juanilias, para sa kalag ni Ruben Sr. E. Soledad, dulot ni Mrs. Arlene Biares Espares and family, para sa kalag ni Salvador, dulot kang Luzon family, para sa kalag ni Teresa, dulot ni Mr. Dario Mortera and family, para sa kalag ni Teresita E. Michael, dulot ni Milagros Oxiano, para sa kalag ni Teresita E. Michael, dulot ni Mr. and Mrs. Wenceslao Nilio and family, para sa kalag ni Trinidad E. Canuto, dulot ni Mr. and Mrs. Felix Poliero and family, para sa kalag ni Valentin E. Concepcion, dulot ni Mr. and Mrs. Gregorio Retreta and family,
In honor of Our Lady of Katipanan, dolot ni Mr. and Mrs. Erwin Belien and family. In honor of our Inang Katipanan, dolot ni Mr. and Mrs. Ramon P. Luzon and family. Misa Kumon, dolot kang mga minasunod. John Joseph Guaves and family. Mrs. Esther Cabaltera and family. Muriel Sapinoso. Thanksgiving Mass for 80th birthday. Dolot ni Mrs. Rosalina Orillosa. Thanksgiving Mass, dolot kang mga minasunod. Mr. and Mrs. Arthur Romualdo and family. Chopista J. Biares. Fedis P. Palmes. Ruel and Patty de la Cruz and family. Mr. and Mrs. Julian Ocampo. Mr. and Mrs. Pablo Oida and family. Annabel Lumawag and family. Mr. and Mrs. Eileen Quiñones and family. Mr. and Mrs. Julian Pentecostes and family. Maricel Moreno. Jocelyn B. Albesa. Karen B. Albesa. Adrian Saraspe. Mr. and Mrs. Francisco Lumitaw and family. Thanksgiving for birthday, dolot ni Carmen Bicaldo. Thanksgiving Mass, dolot kang mga minasunod. Shirley Bregala, Marlon B. Palencia, Doji Ayen and family. Gerlin S. Estalio, Ardel Yutchen Manlangit, Annabel Florese, Francis May Florese, Grace Magno and family. Melvin John Poliosco and family. Ryan and Russell Solera. Mark Solera. In honor of Our Lady of Katipanan, dolot ni Mr. and Mrs. Domingo Portes Jr. and family. In honor of Lady Katipanan, dolot kang mga minasunod, Mr. and Mrs. Salvador Garcia and family. Mr. and Mrs. Ricardo Maravillas and family. Rosa Fajardo. In honor of Inang Katipanan, Inang Angustia, dolot ni Delia L. Villarreal and family. Misa Kumon, dolot ni Delia L. Villarreal and family. Petition Mass, dolot ni Chris Gabriel Llabres. In honor of Our Lady of Katipanan, dolot kang mga minasunod. Agnes Saraspe, Isagani Aguila and family. In honor of Our Lady of Katipanan, I. Angustia, dolot ni Marinels Masibag. Petition Mass, dolot ni Girly Estalio. In honor of Our Lady of Katipanan, I. Our Lady of Peña Francia. And petition Mass, dolot ni Grace Magno and family. In honor of Our Lady of Katipanan, dolot kang mga minasunod, Celine Blanche Garate and family. Grace Jacob and family. Para sa kalag ni Salvador, dolot ni kang Luzon family. Para sa kalag ni Salvador, dolot ni Vet Largosa and family. Para sa kalag ni Romeo y Salvador, dolot ni Jonari Peñales. Para sa kalag kang mga minasunod, kalag ni Maricia, Vincent, Norma, Ramil, Regino, Predi Sr., Wenipredo, Cecil, Esther Isevero, Luz Biminda I. Nazareno, Evelyn, Oligario I. Pilar, Timotea, Lorenza, Virginia, Rizalina, Gabos Dolot, ni Pilarmen Bailon Totanes. Misa Kumon, dolot ni Josepina Escuro. Petition Mass for Father Ching Penetrante, dolot kang HCP.
In honor of Our Lady of Katipanan, Dolot ni Mrs. Teresita Baldo. Giraray, Diyos marhay na agapos, mga tugang sa pagtubod. Ang selebrasyon niya to kang Eucharistia ngunya na Domingo, nangangapodan sa gabos na pakusugon ang satuyang relasyon ng pagkamuot sa Diyos. Ang simbahan, asin sa kapwa, ang relasyon niya to na igwaning tunay na pagkamuot, asin kabanalan, iyo ang tunay na kayamanan na dapat niya tong atamanon. Ipamibi niya to sa satong selebrasyon kang liturhiya ngunyan na magdanay ang kahadean kang Diyos, ang tunay na kayamanan sa satuyang puso. Matindog na po ang gabos, sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Nadaling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling makakahanap, kung kami sa imo minapuli. Bungangin pagtiripon, ni mga magdurugang sa imong laro. Pagtubod yamo lugod magraron, ikaan na kami ako. Kaugmahan nadaling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kantipan sa liwanag, kan tataramon, ang laong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa gabos na panahon. Kaugmahan nadaling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpakinaban, kan hawak asin, kan dugog na atang, pagkabuot yamo lugod magkalubog, ikaan menon ng damo sa mo. Kaugmahan
sa samuyang tahaw, kaugnahan na daing makakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Kaugnahan na daing makakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka Ama, sa Aki, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagkamot ni Jesucristong kaguranganta, ang grasya ni Jesucristong kaguranta, ang pagkamot kan Dios sa pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang maubunyatong niroromdom sa alaw na ini, ana biyaya nin pagtubod asin debosyon sa satuyang mahal na ina bilang sarong regalo kayamana na pinagkatiwala sa tuya ning kagurangnan. Kaya panon ni pasasalamat idulot niyato ang bisang ini para sa tuyang mga intensyon, rog na intensyon para sa tuyang komunidad sa laog ng 315 taon nin pagdidibusyon sa tuyang mahal na ina. Matugang ako untan sa tong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak mandugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa tong makasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan buod. Ginoo maumi ka, rinorokyaw ka, sinasamami ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking pong Jesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan,
maheraki kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinapan. Ako aan sa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasalaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kung mayo ka mayong pusog, mayong banal, padakula sa moan sa imong pagkaherak, tanganing huli ka nagsasakop, ika nagmumunda ang mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayong unyan, tanganing mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan. Huli Keso Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang tataramon. Ang bendisyon kang Diyos, mapapasatuya kung ginagamit niya to ang kadunungan para sa pag-utob kang sa iyang kabutan. Hinanyogon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hadi. Sa gabaon, pagkabanggi, nagpahiling ang Diyos ki Solomon sa pangaturugan. Nagsabi ang Diyos, hagada kung ano ang itatao ko sa imo. Nagsimbag si Solomon. Ngunyan kagurangan kong Diyos, pinapaghadi mo ang sa imong surugoon, kasalihid ni David, na sa kong ama. Alagad ako sadit na barubata, day ako tatao magluwas asin maglaog. An sa imong surugoon, nasa tahaw kan sa imong banwaan, na pinili mo. Banwaan na dakula, na dai mabilang nin masabi, kun pira, huli sa kadakulaan. Tawi an sa imong surugoon nin pusong mapaghimati sa pagpadalagan kan sa imong banwaan, asin sa pagsabot, kun arin an marahay, asin kun arin an maraot. Ta si Isay ang makapagpadalagan kaining dakula mong banwaan. Marhay sa mata kan kagurangnan na hinagad ni Solomon ang bagay na ini. Nagsabi sa iya ang Diyos, huli ta hinagad mo iyan, asin dai mo hinagad na maglawig ang sa imong mga aldaw, ni hinagad na magyaman ka, ni hinagad na magadan ang sa imong mga kaiwal, kundi hinagad mo ang pagkasabot sa paghimati kan katanusan. Uya, ginigibo ko ang itinaram mo, tinatawan ta ka nin pusong madunong asin matali, na dai pa nakamtan nin si Isay man enot sa imo, nin makakamtan pagkatapos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namumutan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Namomotan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Sa kong kahirasan, sinabi ko kagurangnan. Ang pag-utob kan sa imong mga tataramon. Marhay sa ko anli kan sa imong nguso. Labi pa sa rinibong bulawan asin plata. Namomotan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Ang sa imong karahayan, buot magi kong karangahan. Susog sa kasabihan mo sa imong surugoon. Mapasako ang sa imong pagkaherak,
asin mabubuhay ako. Huli taan sa imong tugon sa kong kaugmahan. Namomotan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Kaya namutan ko ang sa imong mga tugon, urog kisa bulawan, urog kisa dalisay. Kaya ang kabos mong pagbuot uyon ko, ang gabos na agihan nin kaputikan kinauungisan. Namomotan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Makangangalas ang sa imong mga patutuo, kaya tinutungkusan ko iyan kan sa kong kalag. Ang pahayag kan sa imong mga tataramon, nagpaliwanag, nagpapasabot sa mga musmos. Namomotan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Ang ikaduwang babasahon, nagpapahayag sa tuya na ang namomotan na aki kang Diyos, inaapudan sa kabanalan asin pinagmumuraway. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aramta na sa mga namumuot sa Diyos ang gabos na bagay, nagtatarabang para sa karahayan. Sa mga inapod, susog sa iyang plano. Huli ta si mga bago pang namidbidan niya. Itinalaga niya man na makabaing sa ladawan kan sa iyang aki. Tanganing ini, magin panganay sa dakol na tugang. Asin ang mga itinalaga niya, ini inapod niya man. Ang mga inapod niya, ini pinawaran niya man sala. Asin ang mga pinawaran niyang sala, ini pinamuraway niya man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na paanggabos sa pagrokyaw kang Ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, arog ang kahadian kan langit sa kayamanan na natatago sa lantad, na nakuanin sarong tao, asin itinago. Darakan sa iyang kaugmahan, siya minalakaw, pinabakal ang gabos niyang rugaring, asin binabakal ang lantad na ito. Giraray, arog ang kahadian kan langit sa sarong negosyante, na naghahanap nin mga magayon na perlas, kan makakuanin sarong mamahalo na perlas, luminakaw siya, ipinabakal ang gabos niyang rugaring, asin binakal ito. Giraray, arog ang kahadian kan langit sa sarong hikot, na initsa sa dagat, asin nagtipon ng gabos na klaseng sira.
kan mapano, ginuyod kan mga parasira sa baybayon. Nagtukaw sinda, tinipon ang mga marhay na lalaagan. Alagad ang mga maraot, itinapok sa luwas. Siring sa katapusan kang kinaban, maluwas ang mga anghel, asin susuwayon ang mga maraot sa mga suripot. Isasapog sinda sa hurnong nagkakalayo. Duman ang pagtangis asin ang pagragot kan mga ngipon. Nasabutan nindo inigabos, ang sabi ninda sa iya, opo. Nagsabi siya sa inda, kaya ang lambang iskriba na disipulo na sa kadean kan langit, arog sa sarong taong may sadiri na nakakapaluwas hali sa sayang sarayan ni mga bago asin mga lumang bagay. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog ang humiliya. Diyos maray na ramrag po kaninyo ngamin. Ang Domingong ini, ika-17 Domingo, bako lang simpleng ordinaryong aldaw, digdi sa satuyang parokya, pakatapos na kan taon 2011, nagmukna kang bagong parokya, ang naging kapestahan niya to sa kumuwan ni Inang Katipanan, iyo ang huring Domingo kan bulan na Hulyo. Dahil duman po pinagtaota itong kapestahan lambang ika-28 kan Hulyo. Kaya digdi po kita nagsiselebrar either nainot o pwedeng mahuri. Basta ngunyan po iyo ang aldaw na satuyang rinurumdom, ang satuyang tipan sa mahal na Diyos sa paagikan satuyang mahal na Nuestra Señora di Katipanan. Igo po ning istorya na sa sarong village, sa dit na lugar. Igo ang gurang na parasira. Asin maski bakong marhay po ang panahon, nagluwas po siya tanganing magdakop ning sira. Alagad, habang yaon sida duman sa tahaw kang dagat, nakamati ning medyo may magabat na bagay duman sa saindang hikot. Mati ninda ang gabat kan hikot. Siyempre nag-iisip sinda na igwaning dakul na sira na naglaog duman sa saindang hikot. Alagad, habang nakikilaban sinda sa paros, kasabay ang takot na baka day kayahon kang sa indang baruto itong gabat kang yaon duman sa hikot. Kaya sabi nga ni kan sa iyang mga pag-iriba, maray pang putulon muna itong hikot ang aning day kita malunod. Alagad nagpirit itong lalaki na makua, luway-luway na makua itong hikot, kung ano man itong gabat na yaon duman o ano man na bagay ang yaon duman. Alagad, nagalas sinda dahil kang iangat ninda duman sa indang baruto itong hikot, na discovery ninda na lumang imahin kan satuyang mahal na ina na siguro haloy ng panahon na nawara. Ang hikot, totoo na naraot na pag nagkabaranga. Alagad, sarong mahalagang bagay ang sa indang nadiscobre. An imahin kan sa satuyang mahal na ina na iyo ang dakulang tanda kang danay na
pagsurog tabang ning kagurangnan sa saindang komunidad. Kaya pagpuon kang aldaw na ito, asin dahil sa mga istorya ang mga tao na natipon, asin duman pinahayag nindaan sa indang debosyon sa satuyang mahal na ina, asin nagpahayag itong mga parasira na sisiguraduhon ninda na bago sinda magpasiring sa dagat, sa indang ipagkakatiwala ang sa indang buhay sa pangataman kan sa tong mahal na ina. Ini po ang regalo, biyaya na sa indang inako. Totoo, kan aldaw na ito, dahil sinda nakakuaning sira, pero dakulang biyaya ang sa indang inako, bakulang ang imahin, kundi ang debosyon sa saindang komunidad. Ang istorya po kan sa tuyang debosyon, bunga kang desisyon o pagpili kan mga taong nainot sa satuya. Kaya ano po ang ginigibo niya tuungan sa tuyang pinagpapadanay, pinagpapadagos, ang siring na debosyon. Araw mo po, pag nagigibo kita ning tipan, bako man pasil, may kagabatan. Halimbawa, nagpangako ka sa imong namumutan, bako man pasil, bako lang otherwise, kung pangako na dai mo man lang gigibuhon, mayo ning sacrifice, anong klaseng pangako po iyan? Anong klaseng tipan iyan? So, you give something of yourself, tangani po na mautob itong sa imong pangako. Iyan po ang sa likod kan sa tuyang selebrasyon nyo niyan. Enot pagrurumdom kantipan nin mga tao, nin banwaan sa mahal na Diyos. Kita nagpangako na tanganing mailigay kita sa anuman na pag-alaman, pagpipistahan, ang kaaldawan na ini, sa kamawan sa tuyang mahal na ina. Ikadua, ang pagtitinagba. Ikatulo, ang pagsusuporta sa pangangaipo kan simbahan. Asin, pagsasaysay kan istoryang ini na nangyari 315 taon ang nakakalipas. Sana po ang sa tuyang mga kaakian, padagos na marumduman ini. Happily, siguro day tapaman nalilingawan ang magayon na istoryang ini. Ang gabos na ini is bunga kang pagkadiskubre kan tunay na kayamanan na pinagkatiwala sa tuya nin mahal na Diyos sa paagi kan sa tuyang mahal na. Kaya ini po sarong unique devotion na mayo maning ibang magpapalakop kundi kita na mga nabuenyos, mga tagadigdi sa nabwa. Bako lang na paaginin pagpahiling o pagpahiling na mas maray kita sa iba, kundi urog sa gabos, tanganing ining biyayang ini magbunga sa satuyang pagkabuhay. Sabi ko nga ni, ang bunga kang pagtubod, dapat magdara sa tuya sa tulong dakulang bagay. Enot ang pagpamibi. How is our prayer life? Kumusta ang sa tuyang pakikipagrelasyon sa mahal na Diyos? Kumusta ang sa tuyang koneksyon sa mahal na Diyos? Is prayer our priority in life? Yan po. May panahon daw kita sa pagpapamibi. Sa bagay na iyan, dakulang choice. Aram mo po oral daw, kadakol kitang kinakaabalahan.
pinag-iisip ta, mas mahalaga ini. Ining bagay dapat inuton ko. Pero minsan nalilingawan ta na sabi kayan, ano man nagibuhon ta, kung mayuan mahal na Diyos, kulang. Apart from me, you can do nothing, sabi kang kagurangnan. Ani kadua po, nabunga kan pagtubod na ipinahiling na kang inot niya tong mga kamagurangan, iyo ang pasasalamat, gratitude. Our faith should bring us to the spirit of gratitude, pagpapasalamat sa mahal na Diyos. Napakahalaga po ang sense of gratitude. Kaya kita nagkakatiripon ngunyan dahil kita nagpapasalamat. Ini pinapahayag niya to sa paagi kang pagpipista. Iyo po. Kaya may mga misa pasasalamat kita. Ikatulo po, nabunga kan pagtubod na dapat dayta lingawan iyo ang almsgiving. Almsgiving, pagtitinagba, pagdudulot ning atang, paggigibo ning karahayan sa kapwa. Mangalas kita na naisip baya ini kan sa tuyang kamagurangan. But sabihon talagang maski nagtalubo naman ang sa indang pagtubod kan mga taon na iyan na pirming iniisip ninda ang karahayan kan sa indang kapwa. So napakahalaga po ang almsgiving. So the fruits of faith are prayer, gratitude, and almsgiving o pagkakawang gawa o charity work. These are good signs of growth in our life of faith. Sana po magtawan taning pagpapahalaga ang naibang biyaya na ini na itinaw sa tuya ning kagurangnan na ituring niya tong pearl of great price. Kayamanan na halangkaw ang balor na dai pwedeng iribay sa ano man na bagay o kayamanan ning kinaaban. Hagado niya to ang tabang kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora di Katipanan na magkaigwa kita ning marhay na pagpili, best choice sa satuyang pagkabuay, and let that choice be our God, ang satuyang mahal na Diyos. Permi sa araw niya tong pagkabuhay. Amen. Ipahayag niya ito ang sa tong pagtubod. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin Kesu Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, pinangidam, hulikan Espiritu Santo, namunda ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mabuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na ding kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Nagtutubod na ang langit no Ama na ang sayang kadunungan, mawaras para sa itong mga pangangaipo, magdulog kita sa iya sa pagpamibi na pano na yung pagsarig. Ang simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kang simbahan, giyahan kang kadunungan, kang ibanghelyo asin maging masigasig sa paghulit kang tataramo ni Kristo. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga material na balaog,
gamiton niyato sa tama para sa satong karahayan asin likayan niyato na maging mga bihag kang kasugapaan, pagka makasadiri asin paglapag sa kayamanan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, asin ang mga naghahanap kang katotoohan, magtalubo o aro-aldaw sa pagpapahalaga kang pagtubod ki Kristo bilang perlas na urog kamahal sa gabos. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing panoon kang Diyos ning pagkamuot, asin pagmakulog, ang mga puso kang mga nag-aataman sa mga naghelang sa satong komunidad, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magkamit kang kapahingaloan na daing kasagkoran sa langit, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, burabol kang gabos na karahayan, taba kaming gamiton sa tama, ang sa imong mga balaog, asin magayagaya, sa yaman in sa imong pagkamot. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang Eucharistia. Iboasin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, ning mga karahayan na nakamtan. Kapos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini na ibabilang naman ng biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagiboasin kang tao, gabos itinahugay mo. Maninigo, asin, matanos na nanay, asin minsan sa magpasalamat. Ang isa mo, ang isa mo. Iboasin kag tao, gabos sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, ning mga karahayan na nakamtan. Kapos balaog mo.
Pinunot ko Matindog sa po. pangataman mo. Sa buhay na ini, dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Magpamibi ka matugang tanan sa kuwas na idong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayan kang sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ako ang mga atang, na dinudulot mi halis sa imong pagkamatinao. Tanganing ang mga urog kabanal na misteryong ini. Sa bagsik kan sa imong grasya, magpabanal sa mo, sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkuran, o di kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos sa nakakaligtas, na dana sa minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Diyos na makakamhan as indaing kasagkuran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa ang gabos ng angalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kang gabos mong linalang. Asin sa tubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kang gabos na angiles kami nag-umaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kakulangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, manok ang sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panadan ang inaligid sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo din gabos ng kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asindugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya, sa rugaring iniyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkasya nin tinapay asin pagpasalamat, binaki niya asin tinaos ang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuhan niya maning kali sa singgirari, pagpasalamat sa imo, itinao sa iyong mga disipulos nan sabi, magako kamugabos sa maginom kaini, taning ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibunin do sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang
Kaya kami nagroromdom ka sa iyong pagkagadaan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ay pinapagkanig ko na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom makagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man giramdama sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Birhen na akan Diyos. Kay ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, nagaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig ng maging kairas, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kay bane, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Panalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa langit. Sa mong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyang asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa asin are kami ang naraas sa sugo, kundi alawa kami sa harap mo. Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niyamon katoninungan, tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanin na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na Jesucristo. Purita sa imo at kadean, asin
Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kada pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuotan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, o nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Uyan na sa mga kamot, nabili pa sa kaipohan, sa irarong ninbot, karo igwa pagingkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahat naghapot, at ikanamit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang palugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso.
giningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusugan sa kaluyahan, mautot sa imong kaokan, dawa ang labos mawara, dawa ang labos magbaya, pagpurog na mahalaga, ikamakasakuyang. Ikapalan kagurangan, ang makakahit mo. Ikapalan kagurangan, ang makakabano, ang panukang pamahanan, na hinihigaw, minsan kuyang lukang puso. Ikapalan kagurangan, ang makakahit mo. Ikapalan kagurangan, ang makakapano, ang panukang pamahanan, na hinihigaw, minsan kuyang lukang puso. Minsan kuyang lukang puso. Maluhod po ang gapos, pagbabago ning pagtipan. Aman niya mo sa langit, ika ang samuyang Diyos, kami ang sa imong banwaan. Nagmimidbid as nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan. Kagibo ning langit asin daga, asin kay Hesu Kristo na sa imong bugtong naaki, nahuli sa pagtubos, sa muya, nanitawo, ipinangaki ni Birhen Maria, nagadan, nabuhay liwat, asin suminakat sa langit. Siring man nagtutubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtao ning buhay sa simbahan, nasaro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan, bilang sarong banwaan na sa imong pinili. Sa atubang kang mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni Inang Katipanan, sa mong ginigiromdom, asin binabago, itong pakikipagtipan kang sa mong kamagurangan, kang Hulyo 20, 8,111. Kaya, Ama, kami nanunuga ngunyan. Enot, na ipagsasaysay niya mo ang samong kapag-arakian ang istoryang nangyari kaidtong taon 1711, kang sa imong ipahiling ang sa imong dakulang pagkamuot asin pagkaherak sa samo. Ikaduha, na samuyang pagpipistahan taon-taon si Inang Katipanan sa paagi ning pasasalamat sa banal na Eukaristiya sa paghihinapos kang bulan na Hulyo. Ikatulo, na mag-aatang kami ning limos asin tinagba, tanda ning samong pagpapasalamat kang sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit kang pangangaipo ning simbahan, siring man kang pag-uswag kang pagtubod na Kristiyano. Ikaapat, sa samong pakikipagtipan sa imong hunyan, liwat na sinasakop asin iniiban niya mo ang samong kapag-arakian, asin itong maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibo kang samong kamagurangan, kang mga nakaaging taon.
Sa mong ipinagpapamibi, asin ipinapakimaherak, na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan ning nabwa. Papagdanayon lugod ini para sa kabanalan ning gabos, asin sa imong kamurawayan, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, na nakidabang kandisyon na sakramento, na danay, ng pagrumdom, kan pasyon kan sa imong aki. Warasan namimibi kami, tanganing ining atang, na siyaman sana ang nagtao. Sa daay masabing pagkamot, magdara sa mong kaligtasan, siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filos tuus, misericordias oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix, o digne pisciamur promissionibus Christi, oremus, omnipotens paterne Deus, qui gloriosi Virginis Matis Mariae corpus et animam, ut dignum filite habitaculum ecimiretur, Spiritus Sancto parante preparasti, daut quis commemoratione leitamur, eos pia antecisione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Magtukaw po kita sa nagkapirang pagirumdom. Ngunyan po, kasabay kang pagselebrar niya to kang kapestahan ni Nuestra Señora de Katipunaran sa bilog na Nasyon Field Mission Sunday po ngunyan. Kaya ang second collection po niya to para suporta sa mga misyonerong Pilipino na nag-mimisyon digdi sa Asia. Bilang Katolikong nasyon, igwa po kitang responsibilidad sa pagtaraid na nasyon sa Asia. Pagirumdum lang po, ngunyan na maabot na weekend, August 1 and 2, igwa kita ning PREC seminar, kaya iniimbitaran ang mga parokyano na magpartisipar. Ang seminar pong ini bukas sa mga miyembros kan sa tong parokya na dai pa man nag-undergo ning any renewal experience. Ikatulo po, ngunya na aga igwang instalasyon kan mga SKK coordinators durante kan misa sa alas 8. Ikaapat, huli kan tinagba procession ngunya na hapon ang regular na misa bako pong alas 4 kundi amay na alas 3
na panginginutan ang misa ni Apostolic Nuncio Tito Iliana sa oras na 3:00 dangan isusunod ang pagprosesyon kang tinagba sa oras na 4:00 o 4:30. Dangan, day malingaw po sa Martes, gawa po kita ning penitential walk pasiring sa parokya kang Our Lady of Katipanan sa Paluyon, 5:00 nin aga po mapoon, asin isusunod ang misa duman sa oras na 6:30 o durante kan pag-abot duman sa day malingaw magdara nin tubig sa pagprosesyon. So, iyan po ang mga nagkapirang anunsyo. Si mga nagsaselebrar po ng kumpleanyo ngunyan aldaw, magdigdi na po sa inutan para sa pagbindisyon. Ngunyan po pala day for the elderly, asa sa mga grandparents man. Si mga birthday celebrants, magdigdi na po, dahil na mayo po kitang birthday celebrants. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuesa Senyor di Katipanan, bedisyonan kamo kan Diyos sa makakaman, anama, sinanaki, asan ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang bisa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.